Makanya sama nih. Ya kalo, lah paham dangar kalo? Lah paham baca, mandangar kah? Ini pandapat ulun, Cil, ya, lapah nang mandangar pada nang mambaca. Aku ada bukti. Ini bukti lapah nang mandangar. Terkadang sidin basila dangarakan. Anu batalimpuh ya. Anu badungkung ya. Anu bahunjur. Banyak guringnya lagi ya lah. Lapah tuh ya. Pembaca kada lawas mahunjur ya lah. Lawas manyanam ya lah. Hadirin rahimakumullah. Nah, cuma dengan catatan nang ini, dengan catatan hatinya yakin nang ini, bahwa orang itu benar-benar waliullah. Jadi maksudnya andai kita hadir jua di tempat orang baca manaqib wali, tapi di hati kita ragu, wali kah kada kah sidin tuh? Nah, ini kada dapat parai, kada dapat rahmat Allah Ta'ala. Nah, ini syarat mendapat barakah, karamah daripada wali itu dua syaratnya. Pertama, hati kita yakin. Yang kedua, jangan ada iktirat di hati lawan gawian wali ngintu. Yang walaupun pada zahirnya ada tuh agak kurang patut dengan syariat, jangan diprotes, jangan apa. Handak takunakan haja iyalah. Kenapa? Itu maulah kita putus barakah tadi. Nah, kalau Syekh Sya'ban Al-Madani, insya Allah kita nang hadir malam ini yakin sidin banaran waliullah. Ya Allah, yakin nggak lah? Ada syair dibacakan, ada syairnya tadi. Ahbabuna fillah qaumun baqau billah wa aqsamu billah. Allah Syekh Sya'ban waliullah. Banyak para kekasih-kekasih kita yang sidin-sidin ngintu makamnya sudah mencapai makam baqa billah. Apa itu makam baqa billah? Makam baqa billah itu makamnya aulia Allah sudah ngarannya. Ya pian, apa? Nah, tingkatan atau jenjang pelajaran tauhid itu ada makam fana fillah, ada makam baqa billah. Kalau fana fillah itu kan Tuhan semata. Tuhan satuhan itu fana fillah. Itu belum sempurna kita. Yang sempurna baqa billah. Baqa billah itu kan ada sudah makhluk. Ya lah. Kan dulunya Tuhan memang sendirian, ya lah, sendirian Allah Ta'ala. Kita kuntu kanzan makhfiyan. Dulunya kata Allah aku sendirian. Fa ahbabtu an u'rafa, aku pingin dikanal urang bahwa aku ni harat. Fa khalaqtul khalqa, aku ciptakanlah makhluk, kata Allah Ta'ala. Maka awal makhluk yang tercipta adalah Nur Muhammad. Fa nuru hadzal habib awwalu makhluqin baraza fil alam, wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin bima hadasa wa ma taqaddam. Nah, gitu. Kan makhluk sudah ada. Jadi Rasulullah sudah ada. Jadi makam baqa billah sempurna, ada syariatnya, ada kan hakikatnya, itu lampu sempurna zahir batin. Ada makam fana fillah itu kan cuma Allah Ta'ala malulu, nah itu. Tuhan tarus ya lah. Ini bisa aja tuh kan hukum tertinggal bisa aja itu juga ya lah. Ya itu Tuhan tadi. Kalau makam baqa billah sempurna. Nah, ini banyak nih para kekasih kita nang makam sudah baqa billah, para wali Allah Ta'ala, mereka sumpah demi Allah Syekh Sya'ban wali ya Allah. Urang wali aja madahkan wali Sya'ban wali, kita ada kada madahkan lah. Sadang kurang ajarnya. Ya, itu nang percaya lawan wali pang, yang kada percaya kada, ya, kada maksa jua. Hadirin rahimakumullah. Nah, itu. Jadi Syekh Sya'ban ini beliau diberikan jabatan dalam kawalian oleh Allah Ta'ala, menjabat sebagai kutub, yakni kutubul akwan. Baca tadi, ya Allah, ya Rahman, jud lana bil aman, bil wali kutubil akwan, al habibu Sya'ban. Nang diulangi buahnya syair tadi di bawah itu, aku ingat apa? Nadihi in khatbun qad daha au karbun au jafakal hubbu al madad ya Sya'ban. Apa artinya? Apa artinya? Apa artinya itu lah? Kada tahu. Kada mungkin kada tahu, nongol lagi tuh rancak, ternyata kada tahu artinya, iyalah. Kada mungkin kada tahu ya Allah. Nadihi in khatbun, seru kiau Syekh Sya'ban. Nadihi in khatbun qad daha, jika sedang ditimpa oleh bala, jika sedang ditimpa oleh musibah. Au qad daha au karbun, atau kan kesusahan ya lah. Au jafakal hubbu, atau nih kita sudah mulai ranggang nih kan nih sama Rasulullah. Sudah ranggang nih kan hubungan kita sama para aulia Allah. Tawasul lawan beliau, al-madad ya Saman, ya Saman, madad, madad, nah madad. Madad itu minta bantuan ngarannya, ya nang al-madad itu minta bantuan ngarannya. Lain madad bahasa kita lain, madad banar aja. Nah, itu tahu apa artinya itu deh. Nah. Padat leh, padat, nah, ya, madad juga nih. Nah, jadi beliau diberikan jabatan dalam kewalian sebagai menjabat wali kutub. Apa makna kutub? Kutub itu kan definisinya man jama'a bainal ilmi wal amali wal balwa. Orang yang menghimpun antara ilmu, amal, dan segala cobaan. Itu namanya kutub. Kan ilmunya lengkap, amalnya juga lengkap. Cobaan yang Tuhan berikan kepada beliau juga lengkap. Itu kan kutub namanya. Serba lengkap. Ilmunya lengkap, amalnya lengkap. Cobaannya pun juga lah lengkap Tuhan berikan kepada sidin. Itu kutub ngarannya. Ada kita ini saraba kurang. Kita ini ilmunya kurang, amalnya kurang, lalu rancak kutup-kutupan. Kutupan nih. Wadah kami rancak kutup-kutupan, kutup-kutupan, ini nama lambak di higa sungai kutup-kutupan. Ini badalam. Kutupannya lah. Mudahan jangan badalam ya, mudahan. Hadirin rahimakumullah. Urang mana batakun lawan dia kok, guru pin sudahlah marandam balum ya kok. Bila marandam balum ai lagi jar aku. Kenapa urang randam jua ya lah, ini mati ku jua. Urang pil takuni ya lah, kada takuni aku, aku tahu di kisah nang babilangan nang urang bahumaan nang itu. Mungkin kada tahu, tapi kada tahu nang juara nang Barubilah, napa Rantika Maharam. Tahu lah pian ya? Kada tahu jua leh, samar. Rantika Maharam kan. Cuma jar urang bila batanam di karantika kada mau tumbuh. Nyata ai dah karantika batanam. Ujar almarhum Guru Mursidi, tahu lah, Rantau Karau sidin bacok lah dahulu. Di sidin di wadah kami itu sidin di Rantau Karau tu bila batanam karapatan kada mau tumbuh, batanam kajarangan matian. Itu sama udah kami sama tuh kita tahu. Di sini sama jua leh. Batanam karapatan kada mau tumbuh, kajarangan matian. Rapatan tuh, rapatan tuh ya, Pak. Anu beres tuh. Kajarangan ka panci batanam. Malah biu sidin ini, almarhum guru ini. Dia rancak gabung sidin dulu, kan rancak undangan di Rantau Karau tuh ya lah. Sidin katawa sidin, aku balas pian tahu lah. Di sini rancak jua, udah kami batablik rancak. Tapi lucu banar sidin, malah biu dia lah. Aku tapakalah sakali jar sidin suah bakisah. Aku sidin bakandaraan tuh di Rantau Karau, kan sidin kandaraan Alfa bahari. Tuh, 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 tuh. Kan jadi sakit tuh, ya lah. Kanapa kakanakan di pinggir jalan jar sidin, inya kan bahurunan nih, susurungan, makanan peracikan halus nah. Aku nyarungi ikam nah, jar saikung. Napa yo? Masuk banyu, kaluar manusia. Napa yo? Aku sih napa yo? Mandangar aku kusinggahi am jar sidin. Eh, kakanakan napa pandir tu kada bulih depan urang tuha tu lagi kam ngintu. Napa ngini masuk banyu kaluar manusia, kada bulih kam ngintu mandir ngintu. Urang tuha ngintu. Anu kaya janya, tu kapal karam subarang tuh. Masuk banyu kaluar manusia. Kalau kada mati ya kada lamas. Kalah aku jar sidin, pas aku tinggalakan sidinnya lah. Nah, bisa tapakalah jua pian, bisa tapakalah jua lah. Artinya kita manusia ini kan ada kekurangannya, ada kelebihannya, maksudnya kayak itu. Jadi Syekh Saman ilmunya lengkap, amalnya juga lengkap. Nah, seperti apa ilmu Syekh Saman yang dianggap lengkap di dalam riwayat? Sidin ahli syariat, ahli tarikat, ahli hakikat. Ini lengkap nih. Syariatnya ada, tarikatnya ada, hakikatnya ada. Bila lengkap nih pian, sejak hintalu sabuku ngarannya. Jadi jaga Sakumpul nang ngaran ilmu sabuku tu lengkap di sidin. Bila batinggalan tu ilmu sabalah ngarannya. Pian banyak udah kami tu ilmu nang batinggalan, kada sembahyang lagi. Ilmu sabalah di sabuku ngarannya. Sabuku tu lengkap. Nah, hintalu sabuku ada nang putihnya, ya, ada nang kuningnya, ada karungkungnya, lengkap lah. Nah, jadi si Saman ahli di bidang syariat, tarikat, dan hakikat. Nah, syariat tu napa? Nah, kalau syariat itu adalah hukum-hukum Allah Ta'ala, aturan-aturan agama, itu syariat ngarannya. Kepada kita jadi ilmu itu semuanya. Jadi ilmu apa saja yang kita pelajari, nilainya cuma syariat hanya gitu. Fikih kah, tauhid kah, tasawuf kah, ilmu napa kah, mantik, balagah, malatik, bagagah, napa-napa kita pelajari. Itu cuma syariat hanya nilainya gitu. Karena ilmu nang sudah kita pahami, nang kita yakini, lalu kita pakai, kita amalkan. Nah, maamalkan ilmu itu kan tarikat, ada yang kita. Tarikat yang kita. Nah, orang mengamalkan ilmu nang sudah diketahui dan diyakininya. tahu cara sumbahyang ini gawi, tahu cara ini gawi, itu tarikat ngarannya, mengamalkan ilmu. Nah, hakikatnya mana? Nah, ketika kita akan mengamalkan ilmu, baamal jaka bajikir, jaka napa, jaka napa digawi dan beribadat. Ketika beribadat, baamal, kita ini sadar pulang bahwa diri kita la haula wala quwata illa billah. Kada kawa pang aku ni baamal mun kada Allah. Berarti kawanya aku semata-mata billah, dengan Allah. Hakikat ngarannya ngintu. Tapi hakikat tu nang manggawi sabujurnya siapa jua nah? Ya Allah Ta'ala tadi. Kita pang kita ni kazahirannya haja ya kalo dah. Nah, kanampakan gawian Tuhan kita ni ya lah. Amun sabujurnya bukan gawian kita ngintu. La haula wala quwata illa billah. Mun kada Allah maka ujar orang sufi berkata, la tataharraku dzarratun illa biiznillah. Tidak bisa bergerak satu zarah pun mun kada izin Allah. Izin tu ya kehendak ngarannya. Jadi kawalah baca maulid, kada kawa mun kada kehendak Allah ya. Ya, kehendak tu kan bilanya kan bazahir keluar jadi perbuatan ngarannya. Kan kudrat iradat tu bahasa kita kahandak lawan gawi-gawian. Kan dalam ajaran ilmu tauhid sudah dipalajari kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, sifat siapa ngintu? Sifat Tuhan kalo? Sifat Tuhan, kada bisi ngintu, iyalah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, dan setiap, nah ini, setiap perbuatan yang berlaku di alam ini kada lepas isinya daripada nang ampat ini nah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Kudrat tu bahasa kita kawa, iradat kahandak, ilmu tahu, hayat hidup. Ya napa haja gawian pasti nang ampat ni isinya. Kita baca, ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kaun asyraq. Gawian kita. Kanapa jadi aku membaca? Aku handak. Ya, setiap gawian pasti datang dari kahandak. Ini gawian, ini gawian, ini kacuk, ini gawian. Kanapa kita datang ke sini? Lantaran hati handak. Wadah ya lo, kan gawian, kan nang nyata ya lo. Gawian datang dari kahandak. Oh, gawian pasti gawian tu kada dikehendaki, pasti dikehendaknya lah. Pertanyaan pulang, kanapa jadi pian handak? Kanapa kita jadi handak? Lantaran tahu asalnya. Tahu orang basaruan, tahu acaranya, tahu, tahu. Nah, ya lah. Lantaran tadi kan tahu, lalu timbul handak. Kanapa urang jadi bisa tahu? Lantaran hidup. Ya kalo tadi kanapa jadi bisa tahu? Lantaran hidup. Ya, pian mun mati kada tahu lagi. Ya lah. Pian jangan mati mangantuk kada tahu lagi. Guring aman nih guring. Man, man, ada orang Islam. Ya man, tanggung jawab lagi. Pian jangan mati ingin guring kan hilang dari ilmunya lah. Jadi kita akan tahu lantaran hidup. Batakun, kudrat kawa, iradat bakahandak biasanya, ilmu tahu, hayat sifat siapa ngini? Sifat tu Tuhan. Berarti mun sifat Tuhan, sarang gawian tadi isinya ini berarti gawian Tuhan ngarannya. Nah, jadi Allahu Akbar. Iya pandang jahir kita pang ya kalo leh. Nah, pandang ka batin, oh kada gawian. Nah, ini. Kalau maangkat kada Allah Ta'ala maizinan kada kawa lah. Nah, kalau tadi handin tah. Kalau maangkat, hakun maangkat inya kada handak dari depan. Nah, inya kawa maangkat, inya handak maangkat dari Allah, dari Allah. Nah, itu hakikatnya dan ini tah. Bila takumpul ilmunya sudah ada, dipakai, nah pandang hati dan beramal ke Allah Ta'ala aja fokus, nah, kan sampurna ngarannya ya lah. Nah, Syekh Saman ahlinya di bidang nintu. Kita tapi bisa jua lah daripada anu saya dikit ya tahunya lah. Syekh Saman ahlinya nang situ. Itu kan ahli syariat, tarikat, hakikat. Jadi syariat ini andaknya di zahir. Tarikat ini andaknya di batin, hakikat andaknya di mata hati. Nah, sekarang mana amal Wali Saman yang berhubung dengan syariat, tarikat, dan hakikat? Kan tadi ilmunya lengkap ya tadi. Kalau ilmunya lengkap, berarti amalnya lengkap jua nih. Nah, amal Syekh Saman yang berhubung dengan syariat, beliau senantiasa nih atau mengakali gawian ibadah-ibadah sunnah. Wali Saman, bayang sunat, itu puasa sunat, sadakah sunnah. Ada kah sadakah wajib? Ada nih. Apa sadakah wajib namanya ya? Jakat tu sadakah wajib ya. Atau banajar sadakah wajib ini ternyata. Sama nih, nah, kan wajibnya sudah nyata itu biris ya, nah sunnahnya ibadah sembahyang sunnah, puasa sunnah, sadakah sunnah, zikir, istighfar, salawat, ngabulkan hajat orang macam-macamnya lah tadi kan. Tuh, amal Syekh Saman yang berhubung dengan syariat sidin salalu mengakali ibadah-ibadah sunnah nang zahir ini. Kemudian pulang mana nih Amal Syekh Saman yang berhubung dengan tarekat. Amal Syekh Saman yang berhubung dengan tarekat, beliau selalu mengakali muraqabah. Nah ini. Ya kan, ulun mengisahkan ulun rinci. Kan di mana itu nya betarus haja bacanya, ada ulun mengisahkan ulun rinci ya kan. Saya tuh mana garang amalnya, oh ngini. Jadi amal tarekat dari Wali Saman sidin muraqabah. Kan di manakib nang itu beliau mengakalkan muraqabah dan musyahadah, jadi kalau leh nang itu. Ada ulun rinci. Nah, mana garang muraqabah tuh amal tarekat tuh, mana garang? Ya muraqabah tuh amal tarekat ngarannya. Muraqabah tuh napa? Muraqabah tuh makam beingat, muraqabah ngarannya. Kan takrif atau definisi daripada muraqabah, syu'urul abdi annahu baina yaday rabbihi wa annahu yubsiruhu wa ya'lamuhu wa yasma'uhu. Kita ini kan bayakin. Bayakin bahwa kita berada di hadirat Tuhan, Tuhan selalu mengetahui, melihat dan mendengar lawan keadaan kita. Ingat terus tuh muraqabah ngarannya, makam beingat. Ya lah. Taungut kaingatan, Allah Ta'ala kaganangan. Ii, aku ni kan mun makhluk kawa dibunguli, Allah Ta'ala di napa kisahnya ini. Kaingatan. Ingat terus. Ujar siapa? Imam Al-Qusyairi dalam kitab Risalah Qusyairiyah berkata, sidin, ikam ingin muraqabah ini kan kawa dah mamakai, salamat dah kam daripada dosa, ya lah. Kalau untuk ingat terus sidin apa? Amannya kubunguli kawa ai lah, cuma Allah Ta'ala tahu di napa kisahnya ini. Ya lah. Jadi nih Allah bunguli urang ya Allah. Si anu nih polisi ini kali dusta ya lah. Nah, koncuntannya kada melihat jua kada apa ya lah. Tapi Allah Ta'ala di napa kisahnya ini. Nah, ya Allah. Bila muraqabah ini sudah kawa kita amalkan nang tarus ingat lawan Tuhan tadi itu, insya Allah terpelihara dari perbuatan dosa ya lah. Lalu pian nang gawian maksiat itu kada ingat, kada ingat lawan Tuhan, kada ingat ya lah, ingat lalu nang intunya. Hadirin rahimakumullah. Bahari pian ada cerita nih kan. Ini seorang guru, sidin ini banyak beisi murid. Jadi ada di antara murid nang banyak tadi seikung nang sidin sayangi dibanding nang lain. Murid nang lain bahiri. Kan guru nih, guru kan ngasih ngaji duduk nih, ya lo, guru kan di rumah, lain sekolahan lain. Kan diajarkan masalah kan fikih, tauhid, tasawuf diajarkan. Jadi ada salah satu di antara murid nang banyak tadi nang sidin sayangi dibanding nang lain. Murid nang lain bahiri. Guru tahu ngitu. Nah, padahal nih kakawanannya bahiri nih. Kawan seikung tadi. Lalu pada suatu hari guru beucap, nah, kita hari besok adakan tes ujian. Bila lulus kita kan kawa meningkat kitabnya, nah, kita tingkatakan. Bila lulus kan kitabnya kita belikan gini aja sih, bila kada lulus. Tesnya apa guru? Karena isuk ikam hadir ya lah. Aku padahkan soal apa, aku padahkan soalnya ya lah, masalah apa, cuma penting hadir isuk. Hadir waktunya nih barataan. Si guru tadi akhirnya manjulungi lawan murid lading sabilah, burung saikung. Nah, masing-masing, nah, dapat nih lading sabilah, burung saikung. Apa guru kisahnya ini? Nah, inilah ikam barataan nang ini nah. Kusuruh manyumbalih burung nih. Ya lo, dicari-cari tampat nang jangan sampai urang malihat. Siap guru ai. Pada cari nah, ada nang kaya jamban, ada nang kaya garancang. Tuntung nah, guru, dah, angkat gurunya nah, di mana nyumbalih? Higa jamban. Gampang, garancang. Gampang, bahurumahan. Akhirnya datang murid nang disayangi tadi. Kiting-kiting kada sumbalih burungnya. Eh, napa ikam kada sumbalih? Maaf guru. Ya kan kawan sudah nyumbalih, kawan sudah bagantal barataan ya. Ikam napa kada nyumbalih? Napa? Maaf, jar inya tadi. Pian tadi manyuruh kami sumbalih burung di tampat nang jangan kalihatan urang. Ulun pian sadang deh balindung, ada terus nang malihat. Ka sini ada, ka sini ada, ka sini kada kawa balindung ulun, ada terus nang malihat guru ai. Siapa tuh? Allah Ta'ala. Nah, isi ngitu tuh aku sayang lawan inya nih, tahu lah ikam. Ilmunya tadalam pada buhanmu nih, ya kalo pengertiannya. Nah, itu muraqabah ngarannya, makam baingat nah. Sampai lah sudah lawan Tuhan, belum sampai ngintu. Bila makam baingat tapi belum sampai ka Tuhan, belum lagi ngintu, masih di perjalanan ngintu. Yalah. Ya kan tingkat martabat kita ini ada salik, ada wasil. Ada urang masih bajalan, ada sudah sampai. Sampai itu ya wali ngarannya kan, sampai ding tah. Nah, kita ini masih di perjalanan ya kebanyakannya. Ya lah. Jadi urang di makam tarekat tuh makam salik, masih perjalanan kan. Sampai belum ya lah. Kan katanya tiga empat kalau syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Kan tarekat ini perjalanan masih tengah jalan gitu ya lah. Kan makam baingat tuh masih jauh lawan Tuhan, pian tahu kah madahkan. Coba contoh secara logika. Bila kita tuh kaganangan lawan seseorang, pasti orangnya itu kada ada di hadapan kita. Yuk pada kita iyalah. Ya kan? Kan bini kam di mana? Bini kam di mana? Sini kah? Di mana? Ingatan kan, ingatan, ingat bini, ingat lah. Nyata ingat disambatakan mana dah. Tapi bila ikam ingat, bini ikam kada ada tuh di hadapan ikam. Jauh tuh pada ikam ya lah. Nah, urangnya kan ada di hadapan, nah, ampih maingat, apa, mamandang ya lah. Nang inta teparak deh, bila mandang tuh parak deh pian. Musyahadah ngarannya nginta. Bila makam baingat tuh ingat, berarti masih jauh ngintu hukumnya ya lah. Masih di perjalanan tadi. Ya, dan makam baingat ini tamsil urang balarangan hanyar. Urang balarangan kaingatan kada urang itu urang balarangan, kaganangan kada man. Yang balarang baik kaganangan lawan urang larangan lah, kaganangan lah. Nyata kaganangan ya, nyata kaganangan ya. Tapi itu bahari gitu, mun wahini pian jarang kaganangan lawan larangannya kan nyaman deh nah, kaganangan isi-isinya nah, WA-nya nah. Tangah malam guring kada ya, belum bungul aja nya nah. Ya. Nyaman kada? Jadi kaganangan. Jadi mangganang tuh jauh tuh orangnya lah. Enak tuhuk mangganang, tuhuk mangganang, tuhuk mangganang, iyalah. Akhirnya nang diganang tadi bertajalli bahasa tauhid. Bertajalli Tuhan membuka hijab di hati kita, kita diberi Tuhan paham, mengerti sehingga kada tadinding lagi kita memandang Allah Ta'ala di dalam memandang segala sesuatu. Nah, gitu. Mata hati kita dibuka Allah Ta'ala sudah. Napa nang dilihat kada lupa lagi sama Allah Ta'ala. Nah, itu sudah ma'rifat, sudah hakikat deh, makamnya parak deh sampai, parak deh sampai ya lah. Maka memandang tuh parak deh sampai pian. Kan bahasa Arabnya musyahadah, ini musyahadah, ini musyahadah memandang, menyaksikan parak deh. Tapi belum sampai, belum jua sampai, belum jua lagi nih itu. Oh, tamsil kita orangnya kawin basanding di palaminan dah ya lah, memandang nah, tapi mangganang memandang deh nah. Barangnya nang diganang, diganang nih hadir deh di hadapannya lah. Nah, aja. Dasar bungas alih mah. Ih, bungasnya, ai, gitu nih kan. Ya lah. Ya lah, tadi kan. Ampih mangganang. Berarti kan hati parak dah ya lah. Tapi belum sampai jua lagi ngintu. Itu orang kawin mau mandang tuh masih belum sampai kalo mah. Belum sampai kalo. Belum sampak lagi ngintu orang masih memandang kan belum. Ya lah. Itu orang kawin aja nah. Sudah kebetulan di palaminan nah, sangang memandang. Apa manyirit, sama manyirit ini lah. Kalau itu orang ada kalau orang madihin, orang kawin aja orang madihin ada kalau belajar. Nah, wan, madihin kan apa lah madihin wan? Sanang-sanangnya jadi pangantin baru, ujar. Duduk di palaminan manyinggul lawan siku. Bilang malam kaina tidurnya dalam kalambu. Sakali urak tabuka lapangan tinju. Sakali gawil tapacur salawar baju. Ya banar tu pangantin malam ngitu. Hahaha. Nah. Tahu. Tadi, tadi tuhuk bazikir, tuhuk maingat Allah Ta'ala, akhirnya dibuka Tuhan hijab hati, tabuka, ya lah. Tabuka, akhirnya kenal, pinandu sama Allah Ta'ala. Kada lupa lagi memandang Allah Ta'ala dalam memandang segala sesuatu. Guru Sakumpul diberi makam ngini ketika usia 14 tahun. Itu kasyaf maknawi ngarannya itu bahasa lain. Ketika kan baca tafsir waktu kelas 2 ali, apa, kelas 2 sanawiyah umur 14 tahun, baca tafsir lawan guru nih. Waktu pas kana ayat wa kana Allahu sami'an basira. Allah Ta'ala maha mendengar lagi maha mani. Langsung dibuatan hijab hati sidin. Mulai detik itu sidin kada lupa lagi sama Allah Ta'ala walaupun sedetik jua pun nang ini. 14 tahun. Ini kasyaf maknawi besok umur. Kita berapa tahun umur? Tabuka sudah belum kah? Kita ini sering rancak lo lupa. Napa yuk mata ini dasar ilmunya sering belajar, iyalah. Nah, latihan zikirnya kadada, ya tadi. Orang nah, orang bisa berzikir, iyalah. Orang tuh nah berzikir siang malam nah, ya asal ada waktu aja lah zikir. Nah, ini gawi orang itu kan. Nah, itu makam. Nah, kalau musyahadah tuh memandang sudah. Memandang cengang iyalah. Nah, sudah tuh memandang apa kabar? Orang hakikat memandang dah. Nah, terakhir makrifatnya di mana? Imbah memandang di mana? Imbah memandang apa? Asal kan manggana, asal kan mambilang, mangganang, mamandang, imbah mamandang apa lagi tuh? Puncaknya man, puncaknya imbah mamandang apa? Apa? Sambat, Pak. Imbah mamandang apa? Beresok di sini. Mbah mamandang manunggai. Ya, beresok tadi. Nah, artinya napa ya, makamnya disebut makam marasa. Ya, makam zauqiyah, makam zauqiyah jadi makam marasa. Karena penting rasanya, Bong. Rasanya kalo? Rasanya, iya, jar makam zauqiyah, makam zauqiyah. Atau makam zauqiyah, makam marasa ngarannya. Dan jauh tu kalau bujuran asli pian dasar asli itu iyalah. Nang jajaukan aja nang salah nang kita. Kalau bujuran pian dasar sampai, dasar jauh makamnya kita. Inya dasar marasa kita. Ya, dalam pangrasanya, aku ini kada ada lagi, kata. Ada hanya Allah Ta'ala. Aku kada hidup, nang hayat, nang hidup Allah Ta'ala haja. Aku kada berbuat napa-napa, nang berbuat hanya Allah. Sampai marasa ngintu, ya Allah, ya Allah. Nah, kaya itu kan keadaan Syekh Salman Al-Madani. Nah, musyahadah ngini, ini hasil daripada zikir nang ini. Kan gawian sidin musyahadah. Itu musyahadah itu amal tarikat apa hakikat sidin itu musyahadah. Ya, ketika memandang sesuatu, kada rupa lagi sama Allah Ta'ala. Ya lah. Ya, tamsil, kita napa ketika melihat wayang, pikir langsung ke dalang, kaya itu. Kalau melihat wayang, nyata harat dasar dalang. Nah, ya kalau isinya, han, kaya itu pandangan. Kita nih, kalau melihat, nyata harat suaranya, dasar, han, isinya, han, ya tahu, iyalah, han, dinta. Nyata aman tuh bagus suaranya, isinya, han. Dasar dipikirnya dasar harat, ya lah. Nah, ya pandangnya ka Tuhan langsung, itu musyahadah ngarannya. Nah, karena akhirnya kita rasakan ke diri kita gitu. Kan ayat tuh kaya ini, ayat Quran, kaya ayat Quran kita kan disuruh memandang alam nang luas dahulu. Nah, terakhir ke diri ya lagi, ya lah. Ini di Quran. سنريهم آياتنا في الآفاق Gitu. Kami lihatkan tanda-tanda kebesaran Kami pada segala penjuru. Ya tadi, lihat ini sadar ke Tuhan. Lihat ini, melihat ini ingat ke Tuhan. Terakhir, وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Tentu di dirimu tuh kada melihat aja Tuhan kebesaran tuh, iyalah. Sehingga nyata أنه الحق, ya Allah. Dasar Tuhan jua, iyalah, nang pun gawian, ya Allah. Nah, itu. Itu sudah maka marasa tuh makrifat itu ngarannya, ya lah. Nah, pian kita ni maaf, ya Allah, kita nang awam ni inggan pian muraqabah gan harat dah, ya Allah leh. Ya, selalu ingat, ya lah. Ingat sama Allah Ta'ala. Iya, aku ni Tuhan tahu nih, pina macam-macam nih, kada baik, Tuhan tahu beri supan banar, ya lah. Nah, malaikat kada mencatat, Tuhan tahu di napa kisahnya. Nah, mungkin muraqabah gitu, dengan makan ingat dah harat dah, ya Allah leh. Nah, termasuk dah jar Tuhan napa? واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Zikirlah kepada Allah sebanyak-banyaknya, pasti kamu selalu beruntung. Inggan ingat tu kan harat di kitanya. Apalagi kalau musyahadah begini lah, kalau musyahadah sampai marasa begini itu harat banar, ya lah. Hadirin rahimakumullah. Nah, jadi tadi ilmu sidin lengkap, amal sidin juga lengkap, serba lengkap. Dan karamah Tuhan berikan kepada Syekh Salman juga lengkap. Nah, lengkap ya juga. Karamahnya lengkap juga. Nah, mana lengkapnya nih? Karamat sidin, Syekh Salman diberi Tuhan karamat zahir batin, karamat hissi dan karamat maknawi. Jadi karamat itu ada dua, ada hissi, ada maknawi. Bahasa kita kampung, ada kulitnya, ada isinya. Nah, ada nang asli, ada nang kawi. Kawi itu napa, Mang? Kawi banar aja. Tiruan kah? Nah, di karamat tu pian ada nang zahiri, ya hissi, ya kulit ngarannya. Ada maknawinya. Syekh Salman dua-duanya diberi Allah Ta'ala. Nang maknawinya, nang aslinya nang mana? Nah, beliau Syekh Salman diberi Tuhan istiqamah. Nang ini. Istiqamah. Istiqamah tu napa? Ujar Guru Sakumpul, istiqamah tu nang itu karamat nang aslinya isinya tiga. Iman, Islam, ihsan. Nang ini. Artinya bila di diri kita ada nang tiga nang ini, berarti kita dapat karamat nang aslinya tuh, iyalah. Bisa mencari karamat nang lain lagi, cukup dah ngintu ya lah. Bila ada imannya, ada Islamnya, ada ihsannya, iya dah. Asli dah karamat nang ini. Nang tulin lagi ngintu pian, iyalah. Nah, kalau karamat hissi kan masih bisa ditiru oleh orang lain. Kan kasap hisi kan, orang kan bisa meniru kalau orang lain, ya lah. Ini keramat hisi kan bisa tirabang, burung bisa tirabang jua inya, ya lah. Ada wali kada burung nang itu. Sidin bisa bahilang ja, hantu tu bahilang ja gawiannya. Apalagi bisa bajalan di banyu aja, lalak di banyu bajalannya. Sama ini barang lalak, ya lah. Ada karamat kada lalak nang itu. Jadi kalau karamat luar itu masih bisa ditiru oleh orang lain, oleh makhluk lain. Dan itu bukan menjadi tujuan dan kebanggaan bagi wali. Biasa aja itu, anggap sidin papainan aja itu, ya lah. Bagi wali karamat jahir nih. Nang dicari itu karamat hakiki, nang istiqamah tadi. Makanya ujar Datu Palampayan, "Kun talibal istiqamah, wala takun talibal karamah." Mintalah sama Allah Ta'ala agar diberikan istiqamah. Dosa jadi karamat, dosa, ya lah. Istiqamah tu napa? Kan isinya tadi tiga, iman, Islam, dan ihsan. Pada sisi palaksanaannya di napa ngini? Itu tercatat dalam kitab Futuhul Arifin, tadi diterangkan di sana. Kan bagian daripada syarah Hikam jua kan. Istiqamah tu artinya zahirnya manggawi ibadat, hatinya makrifat. Nah, itu. Ini ajungkang rua, tapi ini makrifat kepada Tuhan, ya lah. Nah, kan dia bilang, "Allahu Akbar." Tapi di batinnya ada aku nggawi ngini han kaya itu. Zahirnya ibadat, batinnya makrifat, itu istiqamah ngarannya. Dan kaya itulah gawian Rasulullah Nabi kita, itu Nabi kita. Allahumma salli wa sallim bi ajalli salawati wa ajma'iha wa azka tahiyati wa awsa'iha ala hadzal abdil ladzi wafa bihaqil ubudiyah wa baraza bi haqiqatil kamal wa qama bihaqir rububiyah bi mawatinil khidmati lillah wa aqbala alaihi ghayatal. Nabi itu aqbala alaihi, berhadap sama Allah, ghayatal iqbal. Sudah berhadap. Nabi tadi apa? Wafa bihaqil ubudiyah wa qama bihaqir rubu. Kan wa Nabi menyempurnakan dengan hak-hak hambaan. Itu biar ibadah Nabi luar biasa kalau jahirnya. Jadi menyempurnakan dengan hak-hak hambaan. Ibadah Nabi kan. Jangan pun nang wajib, nang sunnah pun tatinggal di kada sidin. Nabi kita. Kan pernah pada suatu hari Nabi ini kan tuntung sembahyang asar yang dua rakaat. Ya sahabat manyunat sidin, ibaratnya sidin. Takuni, "Ya Rasul, pian sembahyang sunat kah?" "Hiih." Ai. "Pian sumalam malarang kami kalau imbah asar jangan lagi sembahyang sunat mun kada ada sabab napa-napa. Kan sembahyang napa?" "Ini," jar Nabi. "Tadinya waktu juhur aku sibuk nih, ada baurusan. Kada sempat lagi manggawi ba'diyah juhur, kada sempat, sibuk urusan tadi. Mahimat waktu tadi. Nah, sekarang urusan sudah selesai. Nah, waktu asar sampai. Jadi aku sembahyang sunat imbah asar tadi mangqada ba'diyah juhur coba. Ba'diyah juhur tatinggal sidin kada imbah asar. Kita pang tak ada lagi kira-kira ya. Ada lagi kira-kira. Ada aja itu. Ada aja. Ya Allah. Nabi wafa bihaqil ubudiyah. Terus wa qama bihaqir rubu. Nabi mendirikan dengan hak-hak ketuhanan. Ya tadi makrifat ngarannya. Nah, ya. Ini napa pulang? Wa aqbala alaihi ghayatal iqbal. Nabi berhadap kepada Tuhan kada kapalang tanggung, sabukuan awak, ya lah. Zahir batin. Kita ini kan bisa ai muntungnya bahadap nih. Napa? Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Ya lah, kuhadapkan diriku kepada Engkau. Tapi hatinya ka lain. Bisa Tuhan ngaran itu, ya lah. Nah, tapi kada, sini sabujuran. Zahir batin nang kaya itu. Istiqamah itu ngarannya. Maksudnya kita nih bila kawin kan terjadi gawi ibadat, nah, Allahu Akbar. Itu macam apa kaya batin nih, tetap anang Tuhan aja. Berarti biar istiqamah tuh dapat sudah, ya Allah. Itulah karamat nang aslinya yang itu. Nah, makanya disuruh kan. Dan Nabi disuruh Tuhan dengan istiqamah itu. Apa firman Allah Ta'ala? "Fastaqim kama umirta." Quran itu, "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak." Muhammad, istiqamah, kamu istiqamah, gitu kan. Tuh bawai jua orang nang sudah kembali bersamamu tuh, nang bawai jua istiqamah. Tapi diperintah istiqamah, "Fastaqim kama umirta." Itu Qurannya kan. Tapi yang di Danau Panggang, mana melihat kan bandira hijau, tulisannya "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun" di bawah, di atasnya "Fastaqim." Coba Nabi ini pasti Quran kan, apakah fastaqim ini? Bahasa Melayu, bahasa Latin. Fastaqim, innalillah buahnya. Saya ikuti singkatan Fastaqim, Persatuan Tahlil Kematian, bah, silap. Yang ke fastaqim lah kaya Quran nang itu, lah, tapakalah banar wala. Iyalah. Ini singkatan Fastaqim, Persatuan Tahlil. Tapi ada yang diberi apa singkatan Persaja, ada pian ini. Parsaja, Persija lain. Persija itu klub nang main bal tuh, tahu ya aku itu. Mun Jakarta tahu ini. Tahu ini. Mbah nonton juga, aku aja menonton tahu lah, aja tahu. Ini Persaja, Persatuan Jamaah, pin begitu kayak itu. Bila kematian nanya kan ada mengundang amplopnya kan babagi, nih per langgar aja lagi. Tuh makan per langgar mana jadi lebih berjalan kan. Kan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ini ada undangan kita ada dari jamaah anu. Nah, gitu. Nah, itu masa amplop ikan banyak anu maulah ya udah. Orang hadir kada tahu ya lah, ada tantu. Oh, di sini bagi amplop. Bagi langsung atau apa? Ada ya kada gratis. Nggak, syukur banar, syukur banar gratis ya, syukur banar itu. Berarti nggak ada pian, tetap bagi amplop ya lah. Ini amplop masih kan ya lah. Tapi pian tahun tadi orang tuh mati, sidin. Ini semalam orang mahauli jadi tasmihan apa, macam-macam jadi bahaul hari Arba'in tuh. Tahun tadi mati. Orangnya apa berduit, kan bagi amplop 50, sini 50, sini 50, sini nah amplop. Kan aja biasa kan orangnya 20, salawi kan kebanyakan itu leh, standar nih, sini 50, ini orang berduit ya lah. Ini kakanakan ini betakunnya bingung. Eh, apa bacaannya banyak kan orang mati hari ini aja. Ini amplop 50 nih, banyak bener nih. Cuma kayak itu aja lah. Soalnya berubah kebacaannya rupanya nih, nya kebanyakan duit lagi. Ini juga kakanakan ini. Oh, tak, jago salinya nang putar berputar, tahu salinya aja lah, nah. Tahu nang ini. Eh, payu sembahyangnya aja, niatnya kayak apa bacaannya aja. Ini cair 50 kayak mana ya lah. Oh, dia juga kakanakan gitu. Masuk udah berapa di sini kalau dah. Ada gratis kan deh. Tapi kada tetap aja lah, ba-amplop juga kan deh. Hadirin rahimakumullah. Nah, itu tadi. Jadi karamah sini lengkap, ada hisinya, ada maknawinya, ada zahirnya, ada batinnya. Nang batin ya istiqamah tadi. Kita disuruh Tuhan kita nih supaya minta diberi istiqamah lawan gimana ya, nang fastaqim kama umirta gitu kan. Nah, di antara dua kita ya rajin tadi supaya kita dibantu istiqamah. Napa juga sakumpulannya baca waktu sujud akhir sembahyang sunat kawajib ya baca waktu sujud akhir baca ihdinas siratal mustaqim baca tujuh kali jar sidin. Itu kaina nyawa insya Allah diberi Tuhan kasyaf hisi dan kasyaf maknawi. Kasyaf maknawi itu yang istiqamah, kasyaf maknawi ngarannya kan napa ngintu. Tujuh kali aja waktu sujud nah. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Yang sunat kan wajib ya baca ngintu. Tujuh kali ihdinas siratal mustaqim. Cuman mau jadi imam lah, mau pasan mau jadi imam, membaca ngintu, itihi makmum dahulu. Amun ini kaya apa nih? Aku aja kah pina panjang, mun pina manggarunum makmum kada boleh, makruh jadinya. Boleh ya lah. Kaya itu. Mun akur aja ya lah, iya situ kena. Aja indah. Kalau rajin pian nih bila surang jadi imam kok ada kada macam itu, aku sembahyang lain aja ya lah. Kalau mau manggarunum mana? Ya lah. Awas ya sujud berdiri liwasan itu. Memang kaya itu, maaf. Kalau kita jadi imam nih malabihi daripada bacaan yang sudah kan, yang sudah dianjurkan ya lah, labihi pada itu. Bila makmum kan kada sanang, rutis, makruh jadinya sembahyang kita nang itu. Kada pahala lagi jadi mah kada pahala pian lah. Nah, mau makmum akur kada apa ya lah. Ya makmum pun pian tuh jadi imam kami saparpanjang sujud kami akur aja ya lah. Kami selalu lesap kabarang aja ya lah. Akur aja kada apa-apa kita jadi masalah ya lah. Baca ayat pian. Jadi jangan terlalu panjang. Karena ya mau makmum akur aja kada apa ya lah. Yasin kalau baca itu napa ya lah. Makmum kada akur pian makruh jadinya wujudan makruh. Makanya jadi imam tuh belajar ilmunya ya lah tadi kan. Kan ada kisah dulu. Orang kan hafal Quran nih. Yang maghrib baca surah An-Namal. Kan An-Namal tapi nulis sama Yasin itu dapat puluhan ayat itu An-Namal. Ah kainah getar lintuhut ya lah sidin. An-Namal. Tuntung badua, cok, jar sidin kan kakanakan. Aku umpat batakun surah napa ikam baca tadi, cok? Surah An-Namal kaya. Oh iya kah? Napa artinya jar sidin? Samut kaya artinya samut, samut artinya. Artinya samut, samut, An-Namal artinya samut ya Allah. Samut, oh iya kah sidin samut artinya sidin nih. Umpat batakun jar sidin. Isya ni rancana ayat napa, surah napa dibaca pulang? Batakun dulu. Surah Al-Fil kaya. Fil itu napa? Gajah artinya. Oh, dintu aja sidin. Awas itu bulik ka rumah nah ya. Bulik ka rumah. Orang azan Isya. Oh, jar nang bini. Orang bang dah kada ka masjid kah? Awas kada sanggup lagi masjid bisa. Kada sanggup imaman sidin. Napa gerang jar nang bini. Maghrib tadi kutaku imam baca surah apa An-Namal, kutaku ini sama tadi samut tahajam sana tuntung kam. Isya ni berencana baca surah Al-Fil pulang, gajah pulang. Sidin samut aja setengah jam, gajah nang ganal berapa jam kira-kira hanya tuntung. Dalam tarakai wara leh ya Allah. Kan kada rida makmumnya kada akur kalo makruh kan makruh kita. Jar Nabi, bila seorang kamu jadi imam, lah maringan nih, jangan terlalu lawas ya lah. Ini pindik aja kan, nang ringkas aja. Sorangan lagi situ ya lah, Yasin kata situ. Ini kan ada jua sembahyang di tahfiz di Barabai dulu kan buhannya. Kutunjulan jadi imam mana ya. Ada nang disuruh hakun maju ka muka, nang disuruh hakun. Sing syukur mana ada ya lah. Gus, ini besar ya. Allah, bagus baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sampai tuntung. Tuntung waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ya kawan ini paling kada paling anam ayat ini ya lah. Tapi itu rukuk kan. Napa abut di belakang ya lah, gerebakan. Ada yang tatawa macam-macam ya lah. Ada aja tarus ada tahu ya lah. Oh, tapakalah di belakang ini. Ada kan, kajadian kan macam-macam tadi. Nah, tadi. Jadi minta tadi napa karamat, apa minta istiqamah haja sama Allah Ta'ala. Dosa minta karamat dosa ya lah. Dan bila dibari ya tadi baca doanya ihdinas siratal mustaqim atau sujud akhir. Ini bila kabul gitu kita dapat tuh ya lah. Makrifat dapat, ya lah, nah ilmu kan dapat gitu deh. Nah, di antara karamah si Syaman nang hisi nang kita sihakan ini nang jahir ya kalau kan nang batin tahu kisahnya makrifat tadi. Nah, di antara karamah si Syaman nang hisi nang jahir tadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menghilangkan kesusahan urang yang dapat susah dunia atau akhirat dengan segera ketika tawasul kepada beliau. Dan hal ini banyak terjadi, pian, banyak terjadi. Sampai sekarang masih ada ya lah, sini. Nang kebanyakan rajin urang dapat susah ketika handak melahirkan. Kan udah kami banyak banding itu ya lah. Pak tawasul udah jadinya. Oh, di sini banyak itu. Kan kami banyak ini. Ah, 3 jam dah nah. Udah pangsan sakit parut, anu badan kata paranak, pak batawasul udah capat jadinya. Kan banyak. Tapi nah wahini kalau daerah kami di sana, orang kan pengalaman banyak saruannya lah, mana-mana kan. Kan orang baca manakib tahu aja paling siapa boleh sama kan. Isapin ulun dulu, ulun batasmiah. Utung batasmiah. Apa cil hajat ada lagi dua salamat kah? Ada guru ai, ini macam manakib nih ada niat guru ai. Iyalah, manakib siapa? Eh, manakib urang baranak tu pang nih sidin. Urang baranak sama dangkar. Kaingatan aku ada di antara karamat wali Syaman bahari ngintu urang susah melahirkan ya kalo batawasul udah jadinya. Wali Syaman kah? Ya kalau di sidin kan. Kisahnya aja kada tahu ya lah kalau. Rupanya kan bila urang baranak manakibnya tahu, tahu pang bila urang baranak kan itu manakibnya lah. Urang baranak tu pang sih manakibnya lah. Ya wali Syaman mana? Kan banyak terjadi pian gitu, banyak pian lah. Di wadah kami pian ada. Nah, keluarga ulun ya nih. Kan nya kan dulu bininya kan sakit parut ya, handak baranak sudah beberapa jam. Kada taparanak bininya. Tawasul itu kan pengalaman orang ilmu pesantren juga kan. Dulu pada aman tamat dulu ya. Jadi kan tawasulnya wali Syaman. Lalu nya melihat orang datang pakai nah bagamis basuruban datang. Takajutnya kan melihat nah, takajut dagu ya Rabbah. Nya kada sadar ya lah, takajut melihat siapa nang bagamis basurban ini. Dagu ya Rabbah. Beberapa menit kemudian sadar, pak sadar, alhamdulillah ini sudah baranak. Siapa nang datang? Mungkin wali Syaman yang lah. Wali Syaman sudah kan bilang, wali Syaman siapa nang menyeru namaku ketika dapat kesusahan dunia atau akhirat, niscaya kudatangi dan kutulungi di sini. Asal yakin tadi lah, minta. Yang sadar kan baranak bininya langsung. Nah, baranak salamatan halinta. Ada kisah nang paling ada kisahnya kan ya oleh. Begitu nang anak keluar nang abah siup kisahnya itu juga kisah paling lah. Spesial kisah itu lah. Soalnya ini seorang baranak juga ada sekeluarga urutnya jangan kayak itu. Tawasul dan wali Syaman, tawasul ya Syaman, ya Syaman, ya Syaman, ya Allah berkah wali Syaman, mudahakan, salamatakan, segerakan biniku melahirkan. Anaknya orang datang, aku ya Rabbah takajut. Nah, ya Allah. Beberapa menit sadar. Ah, aku sadar napanya aku tadinya. Ikam bilang tadi kenapa? Abah siup lagi kam. Akunya aku tahu kisahnya. Itu jam bini kam baranak deh. Alhamdulillah. Dalam waktu orang 4-5 menit tadi baranak ada. Ada kisah tapaling, kisah tapaling, kisah tapaling kisahnya nih. Kenapa? Orang baranak juga kan kisahnya nih. Nang bini kan barabah di asuhan laki nih, atau baranak di barabah nah di asuhan laki. Jadi nang bini kan mahaja nang laki manaran. Saya membaca nun wal qalami wa ma yasturun sambil menuju. Jadi nang bini sampai mahaja, mahaja nang akhirnya keluar ke anaknya, keluar hoa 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 dagu nang laki rabah. Nah, jar urang batulak balakang balawanan nah. Jar urang anaknya salamat, abahnya rabah, napa kisahnya nang ini? Jar urang nyamannya kena diurusi abahnya tu, jar urang penting anaknya salamatakan dulu ya lah. Yang katurang kapadu nang laki tadi, nang pungasi, tapaluh dingin sidin. Kada sadar-sadar ya lah. Yang kaya pang sustar, kan bidan kampung aja pang ya lah. Ya sustar. Infeksi darah normal aja, terus 20/90 normal nang ini. Nah, justru napa kisahnya nang ini dah. Anu pang anu, paculi dulu baju sidin, nyaman kita periksa biasa nah. Paculi baju, nah, paculi tapih. Waktu mangacul salawar dalam, kalihatan nang di hadapan tapulas mana. Ma, cucuk ai siup ya lah. Rupanya waktu mahajan tu bapingkut sakali. Jadi panyanaman nih lah. Nah, makanya pina wahini baranak kada boleh lagi di rumah, ke rumah sakit ya kalo. Pina bapingkut. Kita siup tapulas nih, tapulas. Siup. Oh, pingkut ya jadi pamingkutan. Anu nih, pagangan hidup. Siup ya lah. Ada kesiapan kalau gatin terus bujuran kita kajutnya, dagu ya rabah. Pak sadar, alhamdulillah, gitu. Kan banyak lagi hal nang pada gitu ya lah. Nang sekarang tuh, nang tawasul mudah, tawasul mudah jadinya. Jadi rahimakumullah. Itu antara karamah Syekh Salman Madani radhiyallahu anhu. Nah, ada pian nih urang Paliwaran, apa, Palampitan, subarang dan ya kalo. Bakisah, keluarganya bakisah lawan diulun. Ada keluarga aku kam, guru ai. Nya tu kan basupit, mun kada mulai Kapuas, mulai Palangka itu lah, jurusan Banjar. Supit. Kanapa di tangah jalan supit tadi kan talanggar nih. Ayo nya bungkas, bungkas. Ah, banyu masukan. Kada katimba, kada ditimba supit itu, manimba, panimbanya ada ding itu. Abut nah panumpang. Gelisah ya lah, mak ya pak, ya pak, ya pak ini. Tapikir aku jar sidin, orang kisah deh nyala. Tapikir batawasul lawan Syekh Saman, kaingatan tahu jar kisah Wali Saman ngini lah. Batawasul pokoknya, ya Saman, ya Saman, ya Saman, tulungi kami, tulungi nah, tulungi nah. Nah, babarapa kali manyaru nama Syekh Saman, kamanakannya banyu kada masuk lagi. Batahan, ini sidin batahan kada masuk lagi banyu, ya lah. Tarus supit kawa jalan sampai ka palabuhan salamatan. Ya itu sidin nih, oleh ampun supit aku digratisakan ku macil. Jangan kada pian batawasul matian barataan kita apa lagi dah. Untuk pian tapikir batawasul tadi Wali Saman macil, bah syukurnya ulun nah, jadi kaya apa ulun tanggung jawab ini nih hari ini. Nya pial cil, cil nah, nya tambangan gratisakan. Nah, ayo kahimungan. Batawasul gratis tambangnya lah. Boleh sampai ka Amuntai, rami bakisah di rumah. Ah, ikam, lisit matian kami ini sasupitan. Ini kisahnya apa nih? Rami bacaca ya lah. Nah, tadi, tadi. Ikam supit bungkas kubuati tadi. Supitnya bungkas ya lah. Maka ya kisahnya, aku kan kaingatan Wali Saman batawasul aku, selamatan kami kan, aku gratis kam tu lah. Wah, batawasul tadi. Langsung jua padahan lah, ingatan buhanmu, ingatan kan nah. Napa-napa haja nang dunia tawar kiau Saman ya lah. Tapalipit kiau Saman. Asal ditolong Allah Ta'ala. Ada ngisahkan aja Saman tu siapa, ada ngisahkan aja kiau Saman tu pang. Ingatan kiau Saman, kiau Saman ya lah. Salah salamatan dia tapalipit kenapa kah ya lah. Iya padanya, padanya mengatakan hal ya, padanya mengatakan kan. Jadi kanapa dudi harinya ada di antara kaluarga nang mangantar kisahnya tadi. Tulak ka darat, Mambandan mana? Kalau saya Mambandan lah, Mambandan ya lah. Mambandan tu nah. Besokan koso-koso cari kada kulihan Bandan. Sudah 3 jam nih. Nanya jukung, bajakan barajah ka Padang Tagah, ada Bandan. Nah, saya Bandan jua ai. Pian malabuhi itiknya hilang. Nah, aja bungulnya. Bandan ada, itiknya hilang, bungulnya lumbus di mana bungulnya ini? Iya sudah nang ini nih. Ada jam 9 nih lah. Nah, sudah ini. Ingatan papadahan kaluarga sumalam han. Dia tapalipit kiau Saman nya lah. Bakucak di huluan jukung di mana? Nah, jadinya bisa. Nah, kan di huluannya di huluan jukung pokoknya Saman, Saman, itikku hilang. Saman, itikku hilang. Timbul di jukung itiknya. Kikikikik, timbul ya lah. Timbul itiknya datang ya lah. Kan bikin aja kada beadab ya, kabul aja ya lah. Saman, itikku hilang. Datang itiknya di higa jukung. Kikikikik, timbulnya lah. Langsung diinjurinya tadi ya lah. Dapat pian bandannya, dapat untungnya tadi. Kan coba pian Wali Saman. Ya tawasul aja kada beadab, ya kabul aja. Kan tadi ya Saman, ya Saman, ya Saman, ya Allah berkah Wali Saman. Ih, itikku ini supaya dapat nah, apa kisahnya? Nah, adabnya kada Saman, itikku hilang. Lagi urang wali pangasih sayang pang ya lah. Jadi saman kada ditulungi, nang bungul ini jua iyalah. Ditulungi aja. Iyalah. Ini ada kejadian gitu, ada di Amuntai ini. Tapi ini ada, urang nang kisah jua nang mau urang ajar, tahu yang kurang ajar ada. Bikin asam-asam bahari. Kalau tuh dulu di sana kan urang hadangan bahilangan. Bahilangan ya lah, batunggu tuh kan sampat kahilangan jua. Sidin si pakacil ni kada mau kahilangan. Batunggu kada. Bilang, "Cil, pian ada apa kenapa pian nyata pian kada mau kahilangan nih, batunggu kada." Ada aja sih, kada mungkin masih ada nih ini. Yang tahu aja sidin, aku batawasul lawan Wali Saman. Itu kada mau kahilangan. Kan catok, nah, caranya pian batawasul kaya ini jar sidin. Maksudnya bakiau, "Saman, ya Saman, tungguiakan kalangku," kan kada bungul lah. Itu kan kurang ajar batawasul. Tapi manjul haja jua ya lah. Kada mau kahilangan sidin. Wali Saman urang pamurah pang, kasih sayang wali ya lah. Aja, "Ya Saman, ya Saman, ya Saman, ya Allah, berkah Wali Saman, ulun minta nah, paliharakan nih hadanganku," kan bagus nih ya lah. Kada, "Saman, tungguiakan kalangku." Umai. Ini kakawanan lah ya lah. Tapi wali pang ya lah leh, tadi kan tatap sidin tulung ya lah. Nah, itu dia. Tapi kejadian nyata itu di Asam-Asam. Mun pian ajak undang asam, undang asam aja berapa kali di Asam-Asam ya lah. Kalau Asam-Asam parak hari-hari ya lah leh, dah. Nah, itu di antara karamah Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu anhu tadi. Nah, sekarang karamah yang Tuhan berikan kepada walinya tiada lain, hanya hasil daripada imannya yang benar dan takwanya yang maksimal. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Bila imannya sudah barasih, kada syirik lagi lawan Tuhan, terus mutabaah kepada Rasulullah, nah itu maka orang itu akan diberi Tuhan kemuliaan tadi dunia akhirat. Jadi sakadar kita nih, sakadar bersihnya iman kita, sakadar cinta kita, mutabaah kita kepada Rasul, sakadar itulah dapat barakah dan maunah. Dan bisa haja karamah, ya lah, dalam hidup nih. Terserah kita, bila banyak nah mutabaah lawan Nabi, mencintai Nabi, tadi kan, ya. Mengikuti kan sunnah-sunnah Nabi, banyak jua kan barakah, maunah dan karamah Tuhan berikan kepada kita. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan kali nah dengan berkah nah kita mencintai aulia Allah. Buktinya kita nih hakun mahauli, memperingati nih haul Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu an. Semoga kita dikumpulkan Allah bersama orang yang kita cintai. Sesuai dengan hadis Nabi, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Amin ya rabbal alamin. Demikian, wallahul hadi ila siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurika sari wa madadika jari wa jama'na bi fil atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bihaqqi nabiyyika min qabli wa bihaqqi sayyidina anika litaqdiya hajatina. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ijbur ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ilahal alamin, ya nural alamin, ya wasi'ar rahmah, ya wasi'al maghfirah, asbigh alaina min rahmatika wa anzil alaina min barakati wa syafaatika fid dunya wal akhirah. Ya salam, ya salam, ya salam, salimna fid dunya wal akhirah salamatan tamatan kamilah bijahi sayyidina nabiyina Muhammadin khairil bariyah khususan ya Allah salamatan li haula'il jamaah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum.